тілегіңнен, ақ тілекті білдірдің жүрегіңнен. Шабытыңнан айналдым, бір кетпеген. Жан едің ұрпақтарға жыр емізген. Өзіңді ағаларды үлгі тұтып әрқашан, жолдарыңмен жүремін мен. Мейіріңнен айналдым, пейіліңнен. Сәлем берсем көңілденіп күле көрген. Махабатқа мас болды деп қоясыз. Бүгінгі махабатың махабат па, махабаттан тиетін шапағат па? Бүгінгі махабатың жасандылық, жүре сүйеді бірін-бірі алда бар бап. Ойпырмай кейбір жастар кей кездерде махабаттың отында жарда қалмақ. Менде ондай жоқ емес пе, алдамшылық ондай жоқ, менде білсең жалғаншылық. Қайсы қыз сүйеді деп жүрмін менде, шіркін-ау білесіз бе, алдан шығып. Сонда да арудан үміт үзбегенім, пәк қыз еді менің де іздегенім. Сондықтан аға жаным, айтылсыншы бұл ортада бола ма ізгі өлең. Қазағымның қыздары аман болса, табылар аға жаным қыз дегенің ай. Нұрсейіттей ағамнан ашылып мынау сөйлеген, бір шабыт келіп билеген баба. Артынан берген інісін өлеңге мынау сүйреген, айтса мен аға жан қалай ғана именем. Жолымызбен жүреміз, тектілікті білеміз, әдептен бізде аспаймыз, әдептен бізде аспаймыз. Қырдан шашу қалайша, тектілік бізде шашпаймыз. Аға жаным ортаға айтсайын деп келдім, жалындаған менің де жас бала едім от кеуден. Аға жаным әрқашан жан едім ғой көп көрген. Бақытты бол ағасы, жақсының өсер бағасы, жаманның бізге болмасын дептін, жаманның бізге болмасын дептін деймін жаласы. Үдіп кеткен ағамды қай қалайып қарашы. Бауырым бүгін жеңем деп отыр мекен шамасы. Көпшілік отыр желініп, жеңгенде отыр ентігіп. Ағам отырып пашырқын, бауырым менің не дейін деп. Нұрсын қар бауырым, отыр едім мұрынжақ-мұнжақта. Нұрсейіттей ағамыз, сізді аға өмірге екі рас кемейін деп. Айналдым аға, айналдым, сондықтан да мінеге отты жырмен сайландым. Берекелім мәңгізлік, бұзылмасын қаймағым. Аман болсын әрқашан тектім ау аймағым ай. Шапалақ қайда? О, отырмын әр сөзіңді елейін деп. Қайдыңыз? Өзіңді дарындыға оу теңейін деп. Ұялып қалдым ғой. Қашанда менің мінез басарым. Жүгіресің оның ауыл сенейін деп.
Мен сенің алдыңдағы ағаңмын ғой. Тұрғаныңды өзіңді оу жеңейін деп. Бір қанатым нұрсың қар өзіңсің ғой. Отырмын биіктерге оу жебейін деп. Оу, кей қыздың жоқ дейсің ғой мұраттары. Кей қыздың жоқ дейсің ғой оу, ұяттары. Ананың тәрбиесін алмаған қыз. Ойлашы қайда барып оу, тұрақтады. Біреуге тие салып шығып кетіп. Баласын жетім қылып оу жылатқаны. Әпәйбәт жігітін ау тастап кетіп. Бақытының туын бір құлатқаны. Оу келмейді бір қауып көргім. Жүрегім ал ендеше оу шауып көргін. Осы бір қауда міне ашылғаннан. Талай өлің талай әңге салып келдің. Тәжірибең мол ғой ау сұңқар жаным. Талай жүлде халқыңа алып бердің. Міне сендейінім мен қолдай тұғын. Мен бүгін жарық көрдім оу жарық көрдім. Айтатыным өзіңі талабым бұл. Опалы бірер келін оу тауып бергін. Байдыңыз. Рахмет, рахмет. Басылмақты аға жан, адығыңыз оу. Сайрап кетті осылай, дәл өніңіз қалаулем. Жүрегімдегі сөзімді дәп бастың ғой оу. Айталмаған қалыққа көптен берей қалаулем. Қанша еркек қанша қыз отбасын мынау құлатты. Жетім қылып балаларды қанша ұлар жылатты. Соларға мен аға жан ашынамын оу. Шындыққа мен кей кезде бас ұрамын қалаулем. Бақытты бол аға жан отбасын мен оу. Келмесінші деп тілейм басымамын басыңамын қалаулем. Тілейтінім жастарға бұл күндегі айоу. Махаббатты өтейік аялап біз қалаулем. Түскеміз жоқ егеске ақыл мынау кеңес пе. Кектілікті ізгетіп ағайындар оу. Жалғайықшы несібелі біз тектіні қалаулем. Жақсы келін тауып мен бер алырамын оу. Аға
жана өзүңде сен алам халәуле. Үйткен мен тек келдім баласым муну. Тек тілерді әр қашан таңдай білген халәуле. Жүрегіммен мұз еді ағаның ақыл есті бап, нұрсын қармақ бағыт түзеді. Елім деп соқсын ерлердің мәңгі мынау жүрегі. Берекемен бұл бір болсын халықтың мынау тілегі. Маңдайлы арулар айналайын оу, жолдан кетпе жаңылып деп тілерім халәмле. Ертең күнгі аналар сен емес пе оу, жаман болсаң жамандық бол емес пе халәмле. Сүйген жардың қадырын біле білсең оу, қарашайды ішінде бақыт деген сол еді. Айтарым болып менің бол еді. Ағаларым мамам боп жүре берсін оу, тек тілікті біздерге айтатымын халәуле. Әйде! Мазақтап кетпеңіздер, ә? Шабыт жақсы емес. Оу, ал, ал сұңқар, жақсы қызды армандағым. Жақсы қызбен қашанда оу жанған бағың. Мінекі ақ қараны парықтадың. Бұл күнді тәжірбелі боп тарландадың. Айналайын отырған нұрсын қарым. Бір шиырды қашанда оу айланбағын. Таш жайнайтын кезің ғой мына кезің. Жақсы ғой жастық кезде оу қарманғаның. Мықтымын деп айтасың қылтаңдауға, бетіңе гүлік қойса оу алданбағын. Рахмет, рахмет кәшіңдеріңізге. Рахмет, қош келесіңдер. Рахмет. Оу, жұбайлардың оқпасы түрлен секен. Жұбайлар мәртебесі оу үрлен секен. Отбасыммен қашанда бақытты боп, ұрпағыммен қашанда ол бүрленсе екен. Басқаларға әйтеуір көз қызартпай, махаббаттың тетігін ол игерсе екен. Жақсылыққа жұбайлар баса берсін, жамандықтан әр қашан ол жиренсе екен. Сәлем қабыл секен ақын. Үш баланы мынау бір бағып жатқан, алтын гүлдей жолдасыңнан үйренсе екен. Нұрсұлтан досың деп отырген қадырбай досым дейді. Рахмет, сәлемдерің қабыл. Нұрсұңқарда мінегі ақын еді.
білемін жақсыларға оу жақын еді. Әйтеуір рақындар мен айтысқанда тайтпайтын қайсар еді оу батыр еді. Айнан айын отырған бауырым ай, айтсаңшы маған мынау оу батып енді. Ар жағын өзің білші ал бауырым, жақсы сөзді қойдым ғой қатып енді. Ой деңіз, мен Ленил қаудандыкі болам, оппа деңіз. Мен бір ойлап тұрмын да, мен кемпір болып айтысайын деп отырмын сізбен. Кемпір болып айтысам, шабыт шыға ма деп жатырмын. Не болсын? Кемпір, ойбай кемпір болып жасадым ап, қатырайын деп жатырмын ғой сізден деп. Құрдасыңыз болпа, құрдасыңыз болпа. Ай, мынау, ағалық бауырым айтыстық, жақсы ойлауын шықпайды екен, мынау. Кішкене көйлек киіп, мынау. Құсасам өзгерем ғой енді, біраз идеям өзгереді ғой. Қонады, өзгер. Нұрсұлтан аға бар әкім, Нұрсұлтан аға бар екен жүбеңізді. Сәлем Нұрсұлтан аға. Бер қартай бірге өп кетіңіз мен жаққа. Ал енді ал мұқтым қар серпілдеймін, шабыт мініп алдым да оу желпіндеймін. Өзгөремін деп тұрсың табанда сен, ал енді сиқырлықты оу келтірдеймін. Мен шал болып өзіңмен айтысайын, сен егер бола қалсаң оу кемпір деймін. Кемпір болған кетіп қалмас. Оу Нұрсұлтан, шабыт мініп елірденің, жыбымда төбедей боп оу көрінгенің. Қашанда сағым гүл мен ал Нұрсұлтан, баяшатты өстекен оу өмірлерің. Іштеме етпейді ғой жаным досым, азыррақ кентектерден оу жеңілгенің. Кешесінен ұрызаға жақсы білем, көңілің қалай болды оу бөлінгенін. Ұрыза саған ғашық болып қапты, сағым көгетті ғой сенімдерің. Өзіңнің сағым күлің тұрған кезде, басқаға болмай қалды оу емінгенің. Ой деңіз, ай бұдан бәле қойыңыз. Рахмет шашуларыңызды қош кеп жатыстар. Рахмет шашу шашып қолдап сәлем беріп кеп жатмаңыздар. Айналайын налинді жүрімдай дамау, әріптеске көзіліп мүңімдай дамқалаулем. Жекпе
кезекке шыққанда мынау шал мен оу жұлдыз санап астында бүгін қайтам кәләулем сөз сөйлесем саналы кемпір әзілдәп әлі қатты кессем бірақ айналайын оу алтын гүлдей кемпірі қызғанып біраз қалады қалай енді сырымды жасырайын оу қалай менде жырыммен тасымайын қалаулем Әмән болсын нұр еке айналайын оу Алтындайын аман болсын асылайын қалаулем Қырықтана өткенде аға жаным оу Тұрам өзі әйлейлім асыбайын қалаулем Жақатпайсың кемпір деп, сөзді айтпайым жендірлеп. Кемпірді айы көргенде, қама сөзін селкілдеп. Әй, кемпір болсам жақсы айтады кем ғой мен. Рахмет, қолдап жатқандарыңызға. Рахмет. Ондайда жақсы көрім серпілгенді. Өкіріппен көрейін көркіңденді Бағана бауыр болып отыр деді Өзгөртіптің бастағы бүркіңденді Адемді шал болып мен айты сайын Құдай үшкір қасыма кемпір келді Ей кемпір айты суға шыдаймысың Мен саған бір сөз айтамын маймысың Шал-шал деп таңдайың бір тақ-тақ еді Тақ-тақ етті Шынында аспандағы күн аймысың Әп үшін тұрама деп айтып қалдың Қасыма бір күн жатып сынаймысың Қасыма бір күн жатып сынаймысың Сен менің екпініме шыдаймысың Отжаққандай болдым ой кәресіңге оу ой бұрмай шәлеге пәлесің бе қалаулем жақын тартып қойғанға дәметеді ай оу қара сөзі шалдың ау дәмесің бе қалаулем әсем әнге саласың жырға шаласың шыдаймын ғой бес таңға шыдамай өзің қаласың мазаласам түнімен әй шәлеке оу уақ-уақ білсен ойымнан кетіп шәләу қаласың Өзіңді аға, өзіңді шәләу жеп едің Мені де сен ау жеп едің Кемпір болып жасанып, әтей келдім оу Жалғызсырамас айтысын, деп өзі ай деп едім
ойыма менің келді ғой бір сөз анық ол қырықтан да өткен соң жарамайсың білемін тек қана уай кәр демей тұрған сенің мұрының Уақыт тосты деп айтатындар жоқ па? Беті де бұл кемпірдің беті екен ғой. Ой, тұрмай талай шалға дерт екен ғой. Мені де сақында тұрып бара жатқан. Мынау шыртын кемпірдің көркі екен ғой. Қырысынып қалдым ма деп ойласам, жүрегі қартаймаған өрт екен ғой. Бестанға шыдаймын деп отырмын ау. Талайыңыздан байқасам ерке екен ғой. Неге көңіл бүгінгі марқаймайды? Ақындарың айтады шалқаймайды. Шалменге бір айтысып отыр міне. Жүрегім мен мұрны қартаймайды. Шалыннан қасына кеп мына кемпір менен де дәметеді жалтаңдайды. Нұрға толсын ал кемпір атырабың, мәртебеңді мен сенің асырамын. Тәп-тәуір әділді бір бастап едің, қиял жақтан білемін шашырадың. Айналайын кемпір-ау ауылға кел, өзіңменен сырласам шақырамын. Нәрсің қайта, мұн жақта баға беріп кетті уақыт тошты дейді ғой. Нұрсұлтан аға кеп баға берді ғой. Рахмет, рахмет, рахмет. Рахмет, рахмет, қал. Ой, рахмет, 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 рахмет. Болды, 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 тоқта, тоқта. Мен жарысып отқам жоқ, мынау жарыс емес. Рахмет, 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 рахмет. Рахмет, рахмет, рахмет. Рахмет аға, өзіңізге сол шипіңізді кескін жалғап сол біраз. Жалғағаным, рахмет өстіп бауырымызбен айтысып жатқаныңызға. Қалжың ғой мен екен. Рахмет, рахмет. Ана Нұрсейіт ағаны көнжіғы маңыздар, көнжіғы ұласаңыздар. Рахмет, рахмет. Дұрыс, дұрыс. Дұрыс. Жарайды. Сәлем, сәлем. Жарайды. Жарайды, жарайды аға. Сау болыңыз. Ертең кезігейік онда. Мен басқаға пике жалғайын, ә? Рахмет, жерлесім. Мына бағыңдағы отырған менің жерлесім, әрі досым, жолын құса ағамыз боп, жолын құса менен кіші. Рахмет, келіп жатып, келіп мына жаман досыңды бауырың қолдап жатқаның рахмет. Шама бар көн жоғып алыңыздар. Алаңдай болса мен мына жерде біреумен әнеңмен ақымақ кеткен біреумен бір пике қылып жарысайын.
апа, апа. Жарысатын чама бар ме? Әзір шығамаз. Адам жоқ. Әзір шықтым жоқ. Жоқ, адам жоқ болма, одан сорғы бұсында мен әзір шықтым. Менде жет таладан бар. Жарысамыз. Менде он атталыған адам бар. Өй, мен сен, мен көресілам жақтан. Өтірге айтпа. Сен әнегі мен... Мен әнегіні... Он адам бар десін жеңіп кеткен. Шақыр. Шақыр жүгір. Қолдаушыларыңды. Мен сен істетем бүгін. Әдей шықтым мен. Жоқ, мен әдей ала салдым. Және қайтардың ғой. Ала салдым, түспей тұрсын. Болмайды. Жарысасың. Жарыспаймын. Байлан қош келдің, сәлем қабыл. Жарыспайсың ба? Жарыспай маға де. Аға, жарыспай маға де. Ертеңде жарыспай ертеңді бірі. Сен қанша сағат болды шыққалы? Ой, мен көп болдым, адам деген жоғалып кетті ғой өзінің, қайда кеткен өз адам? Мен деп, мен шыққаныма жарым сағат болды, мен 180 адам бар. Онда ба деген? Апаны көретін өзің бе? Апаны көретіндер жетеді, жеңіп отырсың ба апа деп, жеңіліп қалып отырмын әзір. Мен де жеңіліп қалдым жеңіп. Ешкімнен жеңілгем жоқ мен. Әзір саған ғана жарым. Жеңге бір қызды жеңіліп қалдым. Онда жарыспасаң бопты ондай болса. Бұдан кейін жарыспа менімен, ә? Неге? Жарыспа бұдан кейін болды. Мен бүгін ана бүгін не қылып қойғанмын, Дүйсенханға жалғайын. Дүйсенхан бар ма, жоқ па? Дүйсенхан жоқ екен, ә, бүгін. Дүйсенхан мен не қылып қойып едім, кіммен түсем айтыңдаршы. Таңай бар. Жаулығың жарқ. Ой, мен қатыр. Тоқтап тұр, таңай бар. Емес, кім бар бүгін? Әнімен жарсай ба? Әні. Ой, нүкей болмайды. Әнімен жарсай ба? 30 ай кеткен. Жақсы ма қарғып? Ой, амансыз жаттыңыз, апа, жақсы денсаулығыңыз әйбет пе? Жақсы, өзім қайырқам қалай сіңебім бе? Жақсы, мені бәр жақсы апатай. Сөз мұнау енді қыз балаларымызды арысайын деп келген мұнау кемпірі босамда. Сөз мен келіп отырған жайым бар домбырамды әлейіп. Енді мен сізбен айтыс алмайым ғой апа, мен домбырада нөлмін айтыс жағынан жоқ бұн ғой. Ой, айналайын айтысам деп тұрғам жоқ мәт домбыран білай тастай тұрмын. Жарысамыз деп отырмын ғой. Сіздің жарысатын чошым ғой мен сіздің жалпы. Ойбай чошым. Жалпы апылатын тұрса сізге ойбай оңайма ол. Басқалар шошым ағында сен чошқаның қызық екен әйтілайын қарға бөл. Сол мен чошым сізге. Қолдайды алаңдама тәрсәқ. Әйтеу маған биледеп жүрмесеңіз болды енді басқасынан шыдауым керек. Биле дегенге біраз шыдамайын. Билетпейм сені. Түріңе қарап, қайтып бейлетім, қайтып қиям бейге. Қыртпашы. Әй, сөз мен қайтым. Ау, қарсаймыз ба? Қарсаймыз ба? Қарса, апаң сұлу өкен дейді, сол керамады. Әй, ой, қой болмайды, келін қабалың не ол деген. Ой, отбасы бар ол деген бақытты семьяны. Келім ғалдың дегізді едің дау бетік. Өзді келінім айтпасаң анау менің, анау сүйікті жары менің кем бауырым болады. Бұрынтыден, ой, сәлем, қош келдің. Шайғы, тұрсын, қош келдің, қош келдің. Қайырлы түн тұныштың сіласының. Сәлем, осы уақытың көңілді болсын. Келген қадауың әнұр жолсын. Жарсамыз ба? Жарсақ, қайтадан бастаймыз ба жоқ мынау бола есеп па? Есеп өле берсін бөлді, үшін өт қалды ғой. Онда қайтадан бастайық, ә? Сәлем, бауырларым, қош келдіңдер. Қайта бастаймыз ба, жоқ осы өле береме? Оны білмей қалдым мен де.
қайтадан бастайықшы енді мына кісілерді даярлық көріп жоқ болып қалды деген сияқты. Жарысымызды қайтадан бастайық, мен апамыздың әнін естісеңіздер керемет, иә? Атақты айтады әнді. Әлдәме, деймі, әлдәме мені. Нұрсын қарапамыз керемет. Қаладан сәлем, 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 қош келдіңдер, келген қадамдарыңа нұржалсын, қарсы алам. Онда қайтадан бастайық, иә? Мен алдап жатыр өстің қайтер енді, жастарың не істейді ғой енді. Әніңді айта бер, соны мен мына ұзақта уақыт айтып отырамын, айта ғой. Менің әнімді дейді, мақұл мақұл, онда мен сол бұртын айтып отырайыншы. Ербол баған бері көп айтып кеттім ғой. Әл ондай болса. Бастаңыздар, мінекей минут деген басталып бітті, әзі бастамаңыздар еді. Ән айтқыст ба дейді, ән айтпасын дейді. Мына жерде қолдаушылар айтып отырмар, зеріп қаламыз дейді. Әй, мейлі мейлі, онда айта ғой. Қайнапаңыз ба деп, ой енді күәндер шықтыда келгеніңізге рахмет. Әйтеу мені жерге қарата көрмеңіздер, иә? Қорқыншы қасы. Оны Ербол құрметің, иә? Сол бұртың. Өш сүйді сезім отын, тұрған жағады. Жас жүре қалды бір сәт, оңға баты. Өзіңді өмірлікей балай тұлы. Әбетім сол бір түні болды қайын. Өшсе де сезім отым тұрған жаным. Жас жүре қалды бір сәт оңға басып. Өзіңді өмірлікей балай тұлы. Өмірдім сол бір түні болды қайын. Еріксіз күліп тұрып достық қайын. Қонысында өмірге өліп қошып тұңғыш кен сені сүйдім. Өзіңе бақыт тілеп алдымен құшағымағым. Көзімнен жас мөлдіреп, көзімнен жас мөлдіреп қалдымен, қалдымен. Шығаттарыңыз қалды, жалпы бақытымыз тұршқан жатыр. Бақытқа құрмет етек, жалпы құлақ қолдап отырыңыздар, мына жақтың әнін естеңіз, таза керемет билейді. Сол қорқып отырмын ғой, мына жақ қиын. Мен сені айым дедім, қосым дедім. Бірақта сен сүймедім, түсінбедім. Мәңгілік жүрегіме арман болып, сақталды сол бір түні.
сені айым дедім, досым дедім, бірақ еріксіз күліп тұрам, досты қайын, қолысында мұзын өмірден өліп құшып, тұңғыш мен сені сүйдім. Өзіңе бақыт тілеп, алды мен құшағыман. Бір минут қалды жандарым! Өзіңе жас бөлдірем, айтым мұны да тұтарды жандың бала мұның. Бейбай, не болып кетті? Елу, бір минут қалды, мен онда өзім ғой, өзім ғой. Чайо, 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 чайо. Ой, бей, что у нас к ой, бей, ай. Ой, ой, беттем, беттем, рав, беттем. Ой, бей, ой. Бей, кермыш сигарет халды, беттем, беттем. Маға дедім. Оне, кисигарет халды. Оне, кисигарет сигарет халды. Ой, әй, мұна уалдып соға кесің ғой, мұна баладай алдарын ғой, мұна кәріген бұрды. Өң бағады кесің бір. Ал енді алдың ғыретке бейіңізге білеп жүріңіз шапа? Қайсы бейге? Әгі, алдың ғырет теңіл қалғандағы бейіңіз шы? Оя, кәйшін әпеке ол мен анау бауы кесен тұрғам жоқ оған. Ол айта береді емес пәнеу. Әйбет қой. Ал енді бірек қолтың болмаса сөз құрап домбыра мен айтып жүресің ба, бір несі қыл сенді? Қалып жүрейін ба? Қайтып қалып жүрейін бе? Оу! Дегенде бір қоян тұрағашты біздің үйдің артында бұзау мөңіреп тұр. Ойбай ау, қара таудың басында көш келеді, ән үйгілдің күшігі өріп жүр ғой. Кеше ғана мен бір тоқты сатып алғам, құлжа жақта бүгін күн қатысып тұр. Домбырам кеше менің сыңғырлап тұрған, біздің үйдің төбесінде күшік жүгіріп жүр. Болды ма? Бір нәрсе айтты, бір нәрсе. Қош анам. Ай, болды енді. Себебі сана. Не аса, мен байқаламандап сені. Әй, алдың бір еткі бейне білесі, әйбет қой. Ай, болды, күлкісіладым ғой, болды енді. Кеңіріп қалдым. Әгі, әне өгінгі бейінгі білесі, бір рет білесірші жалындырмайын. Жоқ, болмайды. Оны етерек айтқан болсаң билеп беретінем. Өлең айт дедім, өлең айттым болды. Андағы өлең ба сонда? Мынау деген өлең, ұйығы үш қас деген мынау бар ғой, білмейсіңдер сендер. Онда жалғастырып біраз айтшы енді, бір естіме болмай қалды, мына кісілер ренжіп жатыр міне. Өте аз екен дейді. What's that?
Өтірік өлең айтсын дейді. Айт десеңде айтпаймын өтірікті өтірік бағамызды кесіріпті. Кеше ғана мен тауға барып келген екі кекірікті атып алғам. Ой бұрмай, өлең айтып қоймадың ғой.